дедім жадым алсам, болады қалай теріс нәсихатым. Деген сөздер қадырын сергер біле.
бармайын келмейді қалшыламай. Жігіт сұлу көрінбес қарышық алмай бай. Шәркін қыңыл баслар жанған үртті. Қорбын кетсе қасыңнан тіліңді алмай. Сайраған сандуғаш пен бұлбұл құстай. Ей жігіт атшық бас бәй. Таңғыш бай әрі тәрі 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 тәрі. Шамар секілдің әрдаттар бән өві кісі қайдай зарлықтай сізде иттану айва өвәй. Ашықлықтың болыдар айны шана соғу. Айтқан сөзің құрбыға жетпей қалу шіркін. Сен дағал бағадатта шәмсиядай. Ей бағида шіркін көңбәй. Таусыламан бәрі тәрі ай қой бәрі адам бұл дүниенің қонағы. Қонақ болсаң дұрыс қонақ болыңдар. Бірақ енді қонақ болдым екен деп өйтуге де болмайды ғой бекерге. Өзің жүрген жерлеріңде із қалдыр ұл қызыңа өзің өскен мекенге. Өзің жүрген жерлеріңде із қалдыр ұл қызыңа өзің өскен мекенге. Қыз бен ана деген сөзде маңыз бар, қыз қонағы деген елде аңыз бар. Дүниеге адам қылып әкелген аналарға барлық адам қарыздар. Дүниеге адам қылып әкелген аналарға барлық адам қарыздар. Ағасы мен осы елдің інісі бір анадан бір атадан боларсың. Бір-біріңді сыйлап өтсең мәңгілік сонда ғана елге сыйлап боларсың. Бір-біріңді сыйлап өтсең мәңгілік сонда ғана елге сыйлап боларсың. Байлық іздеп дүние қуып не керек, байлықсыз ақ мол бақытқа жетерек. Сіз біздегі жоғалмаса адамдың адамзатқа бұдан артық не керек. Сіз біздегі жоғалмаса адамның адамзатқа бұдан артық не керек. Адалдықты жырлап өткен бар ақын адалдыққа тең келмейтін сан.
бар алтын. Жақсы адамның бар байлығы адалдық, таусылмайтын мәңгі болып қалатын. Жақсы адамның бар байлығы адалдық, таусылмайтын мәңгі болып қалатын. Базардан алып келдің,
алтан сақал ай. Күлмесем ойнамаса бішім қаппа, өтесің қайран заман. Барында жастық шақты ойнады күлді ай. Арадау жастығы өтіп аппа саппа, өтесің қайран заман. Өтесің қайран заман. Үлкендері болса таңдасын, өй, үлкендері болса қуынасын, жастарым болса таңдасын, көптен бері көрмеген, көрісіп сәлем бермеген, сағынған шығар жорғасын. Ақылсыз адам білмейді, басына іліп қойсаң да, ақылдың асыл дорбасын. Қара сөз келер билікке, билікте келер ақылға, ақылды адам түсінері осындай айтқан ақылға. Қызыл тілім жесаңдай, сөйлейтін жерде тақылда, жас бала жатар бесікте, жауында жауар бұлттен. Ойласаңдарын есікке, талапты жігіт мал табары, талаптанып мал тапсаң жоқшылық шіркін жол табары. Той болды деп қуанып, әлеумет басы құралғаны, жақсылардың ай белгісі, өсиет сөзін үлгі алғаны, жамандардың белгісі, күліп бір сөйлеп бетіңше, сыртыңнан жауап шығарғаны, жолдаста болсаң жақсы мені, асығың түсер алшыданы, өтеді өмір бір күні, өзендей ағып сарқыған, 25-тің кезінде, ойлайсың ба өмірдің, неше күн жолдас боларын, ағайын болсаң тату болы, бір анадан туғандай, жігітте болсаң әділ болы, атаның жолын қуғандай, таңдамақ шары күнінде, дайында болып алдыңа жәннаттан орына болғанда.
қалқамансыз ба? Көрмесем дау. Еш нәрсе, еш нәрсемді бермесем дау. Үгай, ай, шіркін, үгай, үгай, ай, үгай. Бір көзген кішке деден оға. Тойға келмесең дау, үгай, ай, шіркін, үгай, үгай, ай, үгай. Ал арқадан соққан самал жел, үгай, сағынсаң алқо, өзімге, үгай. Үгай, ай, шіркін, үгай, үгай, ай, үгай. Майрлы сарда жаман боп тұр, үгай, ай, шіркін, үгай, үгай, ай, үгай. Өлеңмен азды көпті, айттым әзіл. Әзілім осы менен тәмәм боп тұр, үгай, ай, шіркін, үгай, үгай. Ал арқадан соққан самал жел, үгай, сағынсаң алқо, өзімге, үгай. Үгай, ай, шіркін, үгай, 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 ай, үгай. Үгай, ай, шіркін, үгай, үгай, ай, үгай. Кеталамын
өзіңдей қуат берер досымдардай. Уағалығым жақсылыққа жаны құмар, келмеске кетсін күндер сабақ болар. Тәңірім ұзағынан сүйіндірсін күн туды қайта түдеп қанаттағар. Қырық жыл қоршауында заман ақыры алысқан жалғыз бейне шеке батыр. Қуаныш күйін тартып қарсы алайым сүйін жай. Теңіз анам ау келе жатыр, ай келе жатыр. Дұшпаннан қорғалам. Қашан бұқтым ақ тұйғынды бөктергай, әлемеде боп ерегескен дұшпанды. Жерге тақтым, жерге тақтым,
ой пырмай оу. Ғали ау, есіміз болды ау, жәри ау. Ерей мені түбінді сегіз ағаш сені маған теледай көрген алаш аға жеңген бас болып қорыса да ол амандасып қалушы таң мен талас таң мен талас ой пырмай оу ғали ау есіміз болды ау жәри ау ғали ай есіміз болды ау жәри ау. Талай адам келіп өткені кейіштің есігінен орын алдым аз күнде әжебіміз төрге жетсем бір қатар жолдастарды көзім көрді ең төрге сақилықпен қолы жеткен дүниеден өкінбеймін өткеніме ақыр келер жеріме жеткеніме жас еді балаларым арманым сол жылатып кейін тастап оу кеткеніме амалсыз кеттім құдай панасы деп ешкім болмас бұған шарасы деп бір қатар жолдастардан үміт қылдым сағырды қалым көрсек жанашыр деп көзіне көзі түссе рахым етіп есіркер бөрібектің оу баласы деп сондағы сенгенімнің сенең бірі басқадан дәулетің де денең ірі есіттім балдарыма қызғанымды сөйлесерміз бұл жаққа келген күні қоңсы боп отырып іргелесіп қызметте істепеде біргелесіп арамыз тірілікте тату еді тапқанды бөле жара бірге жесіп қолыма артық аспай түссе олжа апарып беруші едім деу түнделете беу осыларды шығарып сына білекті бай болуға сыбанып сына жолда шура барлығын алдап соғып дүниені әбден тамыр қып алып сына жерімден шықтың ақыр шамалаған жолдасын ұмытады жаман адам басына қиыншылық іс түскенде дұрыс па жолдасына қарамаған көңіліне әйелімнің дақ салып сына аямай бар күшіңде ақтарып сына көшеде келе жатса ұстап алып жетелеп конторыңа апарып сына өліп өшіп құрт бағып алған пұлын жанынан оқыс жасап ей ап қалып сені айтыпсың бөрібекте ақым бар деп ауысқан мәміле қылып затым бар деп бөрібек кеңдік бермей кетіп еді алуға енді сенен ақым бар деп сөйтіп сен өлгенімнен пайдаландың алдыңа әйелімді айдап алдың шынымен сенімен де ақын болса өзім тірі жүргенде қайда қалдың жүрмісін дүниеден өлмеймін деп мен келген жерге артымнан келмеймін деп күшіңмен дәулетіңе сендің бәлде жаныңды әзірейілге бермеймін деп
әзілейіл сенім менен санаспайда, ұрысып адам құқсып таласпайда. Әлі бала жүнейді барған күні, ісіңе анау мынау қараққа атпайда. Сүйеніп жүрген сенің дәулетіңнеңе, келісіп ешбірінде жаратпайды. Алдым мен маған әкеп көрсетпекші, батырым сонда көзің алақтайды. Сөзіме бұлар менің тайылғап жүрі, күсінің айтқанымды пайымдап жүрі. Сенің қылған ісіңе қаһарланып, бүрзісің мүңкірнән күр дайындап жүрі. Келгенден көкіректен шаншимыз деве, қолына кейпер іштенге айырап жүр. Алып кеп періштелер қолағашта, келгенден айналаңды орамақша, бульвардан неғып ақша аласын деп, осыны алдым мене сұрамақша. Көмілдіп сонда жауап бере алмасаң, жабылып орта қалып сабамақша. Сабабап әбден көгалы қойдай қылыбы, дозақтың біреуіне қамамақша. Сөйтіп қатты тергеуге алынасыны, бәлеге құтылмайтын қалынасыны. Амалсыз қылмысыңды мойның алуы, ұялып терлеп тепшіп қағынасыны. Бір жуан періштенің қысымынаны, айдалып дозаққа да барыласыны. Дозақты бір әншейін үйдеп жүрме, отына шыжғырылып жағыласыны. Күрісін көтергенде мүңкірінен күрі, ұрма деп ойбай жәкеу жалынасына. Ақшаны әлі болса қайтарып бере, басыңа жанжал тілем неғыласың. Бақ берген
жаманға бір сөз айтсаңай теріс қарай, жақсының мен жүремін о. Қараңғыдан жарыққа шығардың бізді еркетіп, жетідіп үші жан бердің, дәулет берді мал бердің, оны да бізге көркетіп, адам етің Құдайым, бізді де жоқтан бар етіп, кімдерге бердің дәреже, байтаққа бәтші қан етіп, кімдерге бердің пақырлық, рақат ұшық зар етіп, біреулі жас біреуді, біреуді қойдың қарт етіп, біреуді қойдың жаханға, ел дәулеті қарқ етіп, ай менен күнді жараттың, қарам құраушан шам етіп, бізде қары пенденің, ойлап көңілі жетпей жүр, құдіретіңі пәм етіп, сөзімнің бар ма алшағы, дүнияға шығарды, ей тоғыз ай қапез болыпты, анамыздан құрсағы, мұсылман болы туыппыз, мойнымызда ілулі, Нұр Исламның бұршағы, ей нұр сипат белгісі, тіліміздің жұмсағы, мұсылман болы туыппыз, аққан мойын сұнғанға, шүкірлік өтіп жарандар, жақсы мал шалы құрбанға, зақат беріп қажығар, айналмаңыз құрмалға, ей исламның бес парызы, жан бұлттан құтқарар, ақ таразы құрғанда, шапағат етер бес намаз, әзірейіл жетсіп, жаныңды қапез қылғанда, келіп қайты дүнияға, атамзадан пайғамбар, 33 мың ағнаби, алдаға жақын болғандар, қайсы өлмей тірі жүрі, малды жолдас қылғандар, шайтанға ғымра болғандар, ұрлы-күлі күн көшіп, түрмен елді торғандар, білгенімді сөйлесем о, қай сөзімді о, жалған бір. Асыл болыпты, зор дәреже қоныпты, талайларының үмбетіні ізгі жолға салыпты, ағрасулы Мұхаммед дүниеге келгесін, дінге қалық молықты, талайын дінге үйретіп, көрсетті ұжмақ тамықты, көрсетті ұжмақ тамықты, исламның бес парызы,
көршімнің сөз қолына, шапағатын іздеріп, күрелісінді жолына. Мақшар күні көрірміз, келсе талап оңына, мұсылман көріп шақырар, имам мағзам шамына. Не қылса да адамзат, әркімдау жанның қамында, жолдас қылып бұжырмыз, дүниені қол қалып, бес алтын қызықта, түс көргенді алданып, пазыл менен жаратқан, айуандарды малданып. Ажал келсе бір күні, шымырқанып шамданып, кеудеңдегі шымынжан, құрсандалар таңданып, сұраса пенде бермесең, өз-өзіңнен назданып, әзірейлі келген күні, сөрсін алға жолданып, бір шымындай жан қорқар, ажалдың көріп айбатын, ажал жетіп ер өлсе, қалмайды ау жесір қайғатын, шымындай болмай сол күнде, таудай болған қайратын, қош айтысып кетерсің, жинаған дүние үй қалып, туғаның шылар қиналып, тумаған шеше тағайын, жыназа оқыр жиналып, тірлікті жүрген достар кірмейді көргі бір барып, қапыл кенде жүрімізді, тіршілікте қызыққа көзіміз тоймай былғаны. Тіршілікті айтпа өсекті, тіршілікті айтпа өсекті, арама жима тезекті, таза тұрып таза жүр, киімін танып төсекті, шетім үшің сау болып, бересін сонда есепті, аузыңа салма арамды, әдет қылма сараңды, іреншетпе қасыңда, көршіде болған жаранды, шамаңыз келсе сыйлаңдар, атаңыз менен анаңды. Құрынсыз әбір көрсеткен ақыретті жаманды, мәңгүр-мәңгүр сауалын, берсең бенде тоқтармай, жарық болады қабірім күншығыстан атқандай. Рақатты көрерсің, сұрумен бірге жатқанды, қабырғаның астында, қара жерде ер мақпалдай, келмейді де өлімді, қапыл жүрмен сақтанбай, сыртыңнан өлім бағып жүр, қойшы қойды баққандай, аяғыңа бір күн өтсе қазақ қақпандай, ойлап келіп қараса, дүниенің қызығы алдапта келіп соққандай. Патша болсаң қараңыз Рашидпенен Арунға, бай болсаңыз қараңыз зәкәтсіз өткен Қарунға, молда болсаң қараңыз Парсиса дейтін ғалымға, Алланың өзі жеткереді ол жарлымын деп айы тарылмай.
арасы, алыс қоян қарғанға екі арасы. Шақсының өзі кіші ғойы бейік, бір деме екеуінің мәртебесі. Біреулер мал мен бәрін бөктеріп жүр, айтқанда ақылмыз қашет көріп жүр. Шиып ап дүниенің күн қоқыры. Біліп тұрып жет алмайды, аяғын нендей нәрсе арқандап жүр. Көңілі біреулердің бұлытта жүр, ұстауға ай мен күнді жуықтап жүр. Біреулер қара сөзді қамшы қылып, оны мініп құланды құрықтап жүр. Осының қайсын маған еп көресіз, әкетсем өзім таңдап өкпелерсіз. Сүйгенін сүйекемнің ойласаңы. Baby.